Vannuai pumpi a Zokhang thu a tepte thamcing hial dinga vaiguan Zomi Council in tehna nei-ah a nopdan sut gual lo, tahsa le hagau a Zosuante lungkhat pua a malam i suan thei nading uh a The Third World Zo People Convention kici an ne lo, tuidawn man lo sena kisingsahna thupi tak a um laitak ahi. Department sagih val in a mawhpuakna ciat uah panla in Lamka khuapi ah koipo a neu a lian, a te a khang a thathosah mahmah hi. Zosuan Zomi laizom khut le khut kitu-in tui bang luangkhawmin tung Pasian vangbua nam hi ta vau ei. Hing zo un len a nopna niangtui hing kidawn ta un. Da ciangin Zo lo gu khamkhan veilawh kha vate cia. In lungrualna dan, in remna le in hmangaihna a pungsuk nading le nam tin hai in lungril hmun khat put a ei thangtlang theihna dinga hmangruo ropui tak hong inchang dingin Pathian hmingin ka hawm a nih.